Tere, mu nimi on Einar Kuusk ja siin on Andres, mu hea sõber Andres mängib Portal 2 ja oskab kõige paremini meist, mis on siit aga aru. Joome siin õllet, rock sponsoreerid meid. Are you ladies are ready for action? Sure, are you ready? Kui suures minu videos vaatad ka tüdrukud, nii et ladies, tahab midagi öelda? Yo! Taur tahab midagi öelda tüdrukutele. Mis toimub? Tere tüdrukud, mis teete? Aga... Ei, aga jah, mis mõtled teile? Olge ilusad, olge seksikad ja keep on rocking, girl. You know you got it. Mul oli oleks, kui need videod väljaga tuleksid. No, aga saad hakkama. Täiesti teine level. Täiesti videod on teine level. No, Andres. Mõtlen, see on ultimate. Tere, sa seda võtta, ma mõtlen. Ma mõtlen, saad praegu... You can just eat something. Sa oskad, see on sinu arvates see mängi. Jaa, aga ma ei tea, mis see jutt on. Jutt on lihtsalt populaarides. Vägagi, aga see... Ei, ära pole etta! Ei, ära pole etta! Maailma populaarseid mänge. Jah, jah. Aga sa oskad nii... Või ta oskad, mulle meeldib automängus. Mulle meeldib siit Driver või GTA või... Kolime Crazy. Kolime Crazy, ma tea, seda. Aga see asi, see on asi. Saad siia. Kolime Crazy klassika, väiksena võib mängida. See on hea, Kolime Crazy 2, vaata, demo versioon. Jaa, see on klassika. Jaa, demo versioon jah, see väikses pakis, see kui oli kaasis igal pool, jah. Nostalgia, jah. Jaa. Arvud, jaa, sõber. Kolime Crazy demo, sõber. We can do it! Let's bring some back memory, mis asja, what the fuck am I just... Viis alla vaad sinna. Ei, pane see enam sinna, sa pead ilus see laser ette panema selle. Mis laser ette? No sinna alla. See laseb üles ja vaatab hakka. Mine kus see laser hakka. Selle laser ette panema, jah, kus see laser hakka. Aga selle peab koht olema kusagi. Võta vaad sinna, võta koht. Selle peal. Latu vaad peal. Ja sinna panedki. No kus paned selle sinna? No nii, jah. Jaa, näed. Nüüd paned ära, lase lahti see. Aga üks pool, kus see läheb, kus teine pool veel. Sinna ka laseb. Aga siia nüüd läheb... Aga mis sa seda muuta? Seda ma ei seist häda võtta. Andres hüppas päris hästi, Erki Nool oleks kade selle hüppe pärast, mis selle tegi. Hüppas selle kasti pealt. Laikige Tauri. Kõikige like, et laikida Tauri. Ma pean sinna ka selle lase. Tauri peab kanale tegema. Ja kui te laigid seda videot, siis te laigite põhimõtteliselt Tauri. Like võrdub Tauri. Vaata, kui see saab putka vaht. No aga nii, näe. Anna korra. Ei oota, noh, kuidas näist jõuta. Aga siia peale peaks minema. Näed siia, jah, näed siia. Massive explosion. Näed, nüüd läkski, tegin ära. Tegin ära. Mulle helistab. Andres tegi ära, mulle helistab telefon. Näeme, subscribeige, like, favoritige. Ja tulge vaadake mu videosi ja... Rääkige oma sõpradele. Õlle, kes võiks saadud laua pealt teda läpaks juures? Siis, näe, ma tõin seda siia.
ma laulan, sa mängid. Andres mängib portal kahte ja palun subscribeige. Likeige ja favoriteige. Andres mängib portal kahte. Mina olen Einar Kuusk ja ma olen etelepõne pärne. Tere, minu olen Koit Toome ja mulle tõiaga meeldid Einari videod. Subscribeige!